Хаклӑ туссем, 2020 ҫул историне кӗчӗ. Вӑл кашни ҫыннӑн ҫирӗплӗхне тӗрӗслерӗ. Тӗнчипех сарӑлнӑ коронавирус чирӗ республика экономикине те палӑрмаллах сиен кӳчӗ. Ҫавна май маларах йышӑннӑ плансене улӑштарма тиврӗ. Бюджет укҫа-тенкине пандемипе кӗрешме, социаллӑ тӑкакӗсене саплаштарма, медицина ӗҫченӗсене пулӑшма ятӑмӑр. Предприятисем, пӗчӗк тата вӑтам бизнес уйрӑмах йывӑр лару-тӑрӑва лекнине пула вӗсене налук ҫӑмӑллӑхӗсемпе тата ытти пулӑшупа тивӗҫтертӗмӗр. Пандеми пуҫланнӑранпа пурнӑҫ палӑрмаллах улшӑнчӗ. Тем пек йывӑр пулсан та эпир сирӗнпе ҫине тӑрса пӗр шухӑшлӑ пулма нумай ӗҫ турӑмӑр. Ҫӗнӗ ҫулсем хыврӑмӑр, ҫуртсем хӑпартрӑмӑр, шкулсемпе ача сачӗсем уҫрӑмӑр, ҫӗнӗ производствӑсем хута ятӑмӑр. Ҫакӑ пирӗн пӗрлехи ҫитӗнӳ. Чӑваш Республикин социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн стратегине обществӑпа сӳтсе явас ӗҫе хутшӑннӑ мӗнпур ҫынна чун-чӗререн тав тӑватӑп. Ӑна эпир саккунпа ҫирӗплетрӗмӗр. Малашне пирӗн экономикӑра, сывлӑх сыхланӑвӗнче, вӗрентӳпе культурӑра тума палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫламалла. Кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑллантӑр, лайӑхлантӑр тесе вӑй хумалла. Республика правительстви тӗллевӗсене пурнӑҫлассишӗн, сирӗн шанӑҫа тӳрре кӑларассишӗн май килнӗ таран тӑрӑшӗ. Ҫав ӗҫе сиртен кашниех хӑйӗн паха тӳпине хывасси пирки те иккӗленместӗп. Ҫавна май 2021 ҫулта ҫак программӑн кӑтартӑвӗсем пире пурне те савӑнтарасса шанатӑп. Йывӑрлӑхсем пӗтӗмпех хыҫа юлччӑр. 2021 ҫулта ырри ҫеҫ пултӑр. Кашни ҫынна, кашни ҫемьене тӑнӑҫлӑх, ырлӑх тата килӗшӳ сунатӑп. Сывлӑхлӑ тата телейлӗ пулӑр. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе, туссем!